Tuletan meelde Apostel Pauluse galaatlastele saadetud kirjast lõiku, mida täna juba korra kuulsime. Paulus kirjutab: kui me olime väetid lapsed, siis olime orjuses maailma algainete meelevalla all. Aga kui aeg sai täis, läkitas Jumal oma poja, kes sündis naisest, sündis seaduse alla, lahti ostma seaduse aluseid, et me saaksime poja seisuse. Et te olete aga pojad, siis on Jumal läkitanud teie südamesse oma poja vaimu, kes hüüab Appa, Isa. Nõnda ei ole see enam ori, vaid poeg. Aga kui sa oled poeg, siis sa oled ka pärija Jumala kaudu. 16. sajandil juhtunud, mitte siit kaugel, järgmine lugu. Üks eestlasest Karjus märganud ühel hommikul oma tavapärast päeva alustades ilmutust. Kaunis ja suurt sugune naine seisis lähedal asuval mäel, säravais, rõivais, ümbritsetun au paistest ja kiirte pärjast. Kui Karjus mäele lähenes asja lähemalt uurima, siis ilmutus kadus. Kui ta läks tagasi oma karja juurde, eemaldus, ilmutus taas ilmus. See juhtus samal moel teisel päeval ja kolmandalgi. Kolmandal päeval oli teisi tunnistajaid ka selle ilmutuse nägemise juures. Pärast leiti seal lähedalt mäe jalamilt suure tamme juurest ikoon, mis kujutas Jumala ema Neitsi Maarja uinumist, tema surma. Varsti ehitati mäele kabel ja paika hakati kutsuma pühitsetud paigaks ehk pühtitsaks. Paari saja aasta pärast rajati sinna ka nunna klooster, mis tegutseb tänini. See on legend või lugu, mis räägib siis meie piirkonna kuulsaima kloostri, Kureme kloostri saamisest. Ja tähtsaim püha sellele kloostrile on just nimelt Maarja uinumispüha, Rukki Maarja päev. Ja siia maani hoitakse seal kloostri kirikus, peakirikus alal seda imeliselt ilmunud ikooni, mis kujutab tänase päeva sündmust. Igal ühel meist on võimalik selle looga suhestuda, kas seda uskuda või mitte. Kas arvata, et see kõik tõesti nõnda võis juhtuda ja et see ikoon, seal ongi see imeliselt tamme alla, kes teab kust ilmunud, või on seal taga mingid ratsionaalsemad seletused? Aastaid tagasi kogesin üsna sarnast sündmust. Ühel teepervel oma sellist tavalist sörkjooksu tehes leidsin kaks raamatut. Umbes paarkümmend minutit olin sellel samal ringil juba korra läbinud selle teelõigu, ilma et seal midagi oleks olnud. Ja nüüd järsku olid kaks kirjutist üsna sellises mitte midagi tähendavas paigas, karja lauda äärsel teepervel. Oli vihmane ilm ja raamatud olid kuivad, mis tähendab, et need ei saanud seal olla väga kaua ja tõesti eelmisel korral, kui ma sealt läbi läksin, neid seal ei olnud. Nad olid lihtsalt ilmunud. Kunagi ühtegi hingelist ka läheduses ei viibinud ja tegemist oli sellise üksiku paigaga, siis otsustasin need raamatud kaasa võtta. Kindlasti on terve rida põhjendusi, millega saab raamatute ilmumist selgitada. Näiteks, et keegi oli sõitnud mööda ja vedanud makulatuuri.
ja mingil põhjusel või kuidagi kogemata siis kaks need sellist ilukirjandusteost olid maha pudenenud. Või ehk on veelgi mitmeid põhjendusi. Kui lõpuks ei ole sellel kõigel mingit tähtsust, sest toona minu jaoks oli see ilmutuslik sündmus, siis need raamatud ei olnud lihtsalt ühed suvalised, vaid kui ma need pärast läbi lugesin, siis nad kõnetasid mind väga. Et olles eluperioodis ja valmistudes ka üheks sündmuseks, mis sees seisis, olid need sõnumi kandjad. See, mis on kellelegi ilmutuslik ja üleloomulik, ei sõltu nii palju sellest olukorrast endast, kui sellele olukorrale antud tähendusest ja tähenduse andjast. Nii on ka Jumala ema neitsi Maarja isikuga. Me ei peaks tema puhul takerduma taolistesse küsimustesse, et kas ta on, nii nagu kiriku pärimus ammustest aegadest kõneleb ihulikult taevasse võetud või mitte. Kas ta on päris patuta saadud, nii nagu katoliku kirik seda õpetab või mitte? Või mida tähendab tema neitsilikus täpsemalt? Kas ta on taevas ja palub meie eest Jumalat ja me tohime oma palvetega ka tema poole pöörduda? Kõigi nende küsimuste üle ongi võimalik jääda vaidlema, aga lõpuks need vaidlused ei lõppe iial. Olulisem on hoopis küsimus Maarja tähendusest ja mida tema meile õpetab. Ja kui see saab paika, siis kõik muu võib seal ümber rahumeeliga meie jaoks olemas olla ilma, et see meie usku või veendumusi või südametunnistust väga palju torgiks. Jumala ema ja pühakute austamine tegelikult tahavad juhtida meid märkama Jumala armu suurust. Maarjat hakkas kirik eriliselt austama ju ikka tagantjärele. Oma eluajal ei pälvinud ta kuigi suurt tähelepanu. Vähemalt evangeeliumid on tema tagasihoidlikust isikust suures osas vaikinud. Alles siis, kui kirik hakkas mõtestama Jeesuse isikut, kerkis esile küsimus ka Maarja isikust ja tema tähendusest. Ja lõpuks on nõnda ka teiste pühakutega. Ikka tagant järele antakse hinnang nende elule, nende erilisele positsioonile. Tagant järele öeldakse, see inimene elas ühte imelist ilusat elu. See väärib kuidagi meie erilist tähelepanu. Ka siis, kui Maarja puhul või ka Jeesuse puhul tema sünni juures juba on antud ettekuulutusi või vihjeid sellele, mis tulemas on, siis enamasti need inimesed seal ümber on ikka olnud skeptilised. Või nõnda, et nad ei ole aru saanud nendest vihjetest, mis tulla võib. Aga kui see tee on käidud ja elu elatud ja tagant järele vaatad, siis näed, kui imeline see elu oli. Et selle juures oli Jumal kuidagi eriliselt tegev. Jumala jaoks on need inimesed olnud erilised juba algusest peale. Võime öelda, Jumala arm on alati käinud nende inimeste eel. Ja see on see õpetus, mis on ka meile oluline. Jumala arm on alati eespool meie taipamist ja meie võimekust. Jumala ei käi inimese järelega vaata, et kas ta ikka teeb õigeid asju ja on piisavalt tubli ja siis tuleb ja õnnistab seda inimest. Jumal on alati sammukese inimesest eespool. Tema õnnistused on juba ette välja jagatud. Meie astume neisse õnnistustesse ja meie ülesanne on neid vastu võtta ja märgata. Luuka evangeeliumis kuulsime Maarja kiituslaulust, kuidas Maarja suust kõlavad sõnad
Issand on vaadanud oma teenija või ümardaja madaluse peale. Martin Luther tõlgib seda madaluse sõna ka tühisuseks. See ei ole midagi, mis Maarjal oli, vaid vastupidi, see osutab sellele, mida tal ei olnud. Tal ei olnud silma paistust, tal ei olnud mingit erilist rolli või positsiooni tol hetkel. Ta ei olnud kuidagi spetsiaalne, eriline ja imeline inimene, vaid see, mis oli eriline ja imeline, oli Jumala tegu tema juures. See ei lõpleta meile mitte seda, et Maarja oleks olnud eriline, vaid et Jumal on eriline. Ja seda iga inimese jaoks. Martin Luther, kui ta õpetab ja räägib Maarjast kui inimesest, kes kõige enam väärib meie austust ja tähelepanu, siis ütleb ta, et me Maarjas näeksime igaüks ise endid. See, mis temal on osaks saanud, saab osaks ka meile. Nii nagu Jumala arm tegi sellest mitte kellestki, sellest tühisusest, kellegi väga erilise, nii teeb ta seda iga inimese juures. Apostel Paulus kirjutab, et me ei pea enam olema orjad maailma algainete meelevalla all. Vaid oleme kõik saanud Jeesuse Kristuse läbi Jumala poegadeks ja tema tütardeks. Õpetused nendest algainetest, selle maailma põhiprintsiipidest, on ju iseenesest ühtepidi väga arusaadavad või mõistetavad. See on üks püüdlus, kuidas inimesed on tahtnud seda maailma teha endale siis, või mõtestada sellisel moel, et selles oleks võimalik lihtsamalt elada. Olgu need algained siis neli põhielementi, maa, vesi, tuli, õhk või idas kõneldav nais- ja meesprintsiibi harmoonia in ja yang või siis viimaks ka veendumused, zodiaagi märgid, tähed ja tähtkujud inimese elu siin maa peal mõjutavad. Kõik nad kuuluvad sellesse kategooriasse, kus inimene püüab siis leida seda harmooniat iseenda ja selle maailma, iseenda ja selle olemasolu vahel siin selles elus. Paulus ütleb, et nende taoliste kontseptsioonidega või teooriatega, mida on üle maailma tohutul hulgal, kuidas see maailm on üles ehitud, mis on need põhialused või põhiprintsiibid. Nendega arvestades, mis nad iganes siis on, jääme ikkagi poolele teele. Me ei ole siin maailmas, siia maailma tulnud otsa kui külalised, kes peaksid õppima selgeks selle maailma kombed ja reeglid ja siis hakkama nendega arvestades elama, et võimalikult hästi hakkama saada siin maailmas. Me oleme selles maailmas omad. Me oleme Jumala pojad, oleme tema pärijad. Siis mõtte võõrad, vaid tema päranduse omanikud. Kui tema on selle maailma looja, siis kuulub see maailm meile, mitte meie maailmale. Jeesuse Kristuse kaudu saame leida hoopis erilisema ja olulisema suhte loojaga, mitte selle maailma algainete või põhiprintsiipidega. Saame leida selle suhte, kes kõigele sellel on aluse pannud, kaasa arvatud neile printsiipidele, mis siin maailmas kehtivad ja millest mõningatega oleme paratamatult kohustatud arvestama, nagu näiteks füüsika seadused. Aga läheme neist kaugemale. Elu ei seisne füüsika seadustes ega nende järgimistes, neile allumistes. Elu seisneb suhtes Jumalaga ja tema kaudu tähenduse andmise nendele seadustele ja meie käimisele siin selles maailmas ja ajas. Päris tähelepanu väärne, et Paulus rääkides Jumala pojaga,
seisusest, mida meie oleme saanud. Ütleme, et me tohime nüüd hüüda Jumala poole ja öelda, Appa, Isa. Ta kasutab just nimelt seda võõrsõna, seda Appa sõna. See on aramea keeles, selles keeles, milles kõneles Jeesus, milles tema õpetas, milles tema palvetas ja palvetus just nimelt Jumala poole öeldes Appa, Isa. See on väga tundeküllane ja intiimne väljend Isa koht. See ei ole lihtsalt Isa, vaid võib olla meie mõistes kõige lähem tõlge oleks Issi või kallis Isa. Võib arvata, et algkristlased palvetasid just seda sõna käsutades Jumala poole pöördudes. Et apostel Paulus peab vajalikuks just seda sõna esile tuua, et see on see, mille järgi meid ära tuntaks. Meie oleme need, kes ütlevad Jumalale Appa, Isa. 20. Sajandi suuri teoloogi ja õpetlasi Brennan Manning ütleb, et kui Moosese kaudu Jumal ilmutas Iisraeli rahval oma nime, mis on tõlkes olen, kes olen, ja mis erinevas vormis siis, kas on Jehovaks hääldatud või Jahve, siis Jeesuse kaudu ilmutas Jumal uue nime, Appa, Isa. Mitte olen, kes olen, nii nagu Mooses sai sõnumi, vaid teie isa olen, ütleb Jeesuse kaudu Jumal meil. Nii nagu Jeesus oli erilises poja suhtes Jumalaga, oleme meie sellesse samasse suhtesse kutsutud. See Jumala ilmutatud uus nimi õpetab, et selle maailma põhireeglid ja põhiprintsiibid, mida me peame tundma õppima, ei ole mitte need algained ühel või teisel moel, vaid selle põhireegliks on armastus. See on selle maailma põhiolemus. Ja inimesel ei ole suuremat ülesannet, kui seda tähele panna, vastu võtta ja välja jagada. 1946. aastal tulnud Kuremäe kloostrisse üks punaarmee lendur, kellele oli sõja ajal antud ülesanne üle lennul hävitada Kuremäe klooster, sest tegemist oli väga silmapaistva maamärgiga maastikul ja seal lähedal paiknes ka Saksa sõjaväe osa. Kui lendur juba valmistus oma pommilaadungit kloostrile alla lastma, siis ilmus talle keegi, seal lennuki kokpitis, ja ütles, palun ära hävita mu kodu. Ja lendur otsustanud selle peale, siis mitte oma ülesannet täita ja lendas kloostrist üle ilma, et oleks pomme alla lasknud. Ja peale sõda 46. aastal tuli too lendur külastama seda kloostrit. Ja siis kloostri peakirikus, kui ta oli rääkinud siis selle loo sealsetele inimestele, nägi ta ka seda isikut, kes talle seal lennuki piloodi ruumis ilmus. Ta nägi ja tundis selle ära sellelt samalt ikoonilt, mis kord aastasadu varem olevat seal tamme alt leitud. See oli Jumala ema Maarja isen. Nii ei ole Jumala reaalsus meis kellestki kusagil kaugel ega eemal. See on sammuke alati meist eespool ja ilmutab ennast meile, sõltumata sellest, kes ja kuidas me oleme. Olgu siis pühakoda hävitama läinud lendur,
või Jumala hoopis ära unustanud inimene või keegi, kes vaevleb suurte süüme piinade käes või keegi, kes teab, et ta peab oma elus midagi muutma või ette võtma, et oma eluga saaks normaalselt edasi minna. Või keegi, kes on kunagi olnud väga tugev oma usus, aga on selle ära kaotanud. Lõpuks ei ole vahet. Jumala arm on alati igast ühest meist ees pool. Tema tee on meie jaoks juba valmis. Meid on kutsutud sellele teele astuma, seda teed käima hakka. Kui me seda teeme, saame muudetud. Saame selle erilise Jumala nime ilmutuse osaliseks. Tegemist on isaga, meie isaga, väga kalli ja lähedase isaga. Ja võime palvetada nii, nagu esimesed kristlased seda Jeesuse käes olid õppinud tegema, öeldes, Appa, Isa, Aamen.